Baby bus. Ada lebih banyak permainan seru di sini. Ayo pilih satu. Rusa Sika. Tuan Rusa Sika ingin berteman dengan Nona Rusa Sika. Nona Rusa Sika lebih suka Tuan Rusa Sika dengan tanduk besar. Tuan Rusa Sika harus makan banyak untuk memelihara tanduknya agar tumbuh besar. Ayo kita bantu Tuan Rusa Sika. Ayo kita bantu Tuan Rusa Sika mendapatkan makanan. Rusa Sika jantan mematahkan tanduknya setiap tahun dan tanduk baru yang cantik akan tumbuh lagi hanya setelah dia makan cukup makanan. Wow, tanduk-tanduk Tuan Rusa Sika semakin besar. Teruskan, ayo kita bantu agar tanduk itu tumbuh semakin besar. Terus bersemangat, tanduk Tuan Rusa Sika akan menjadi semakin besar dan lebih cantik. Wow, tanduk Tuan Rusa Sika menjadi jauh lebih besar. Tanduk Tuan Rusa Sika sudah tumbuh jadi besar dan menjadi terkenal. Ada di mana semua bayi Rusa Sika? Hari semakin gelap. Sangat berbahaya untuk bayi Rusa Sika jika berada di alam liar sendirian. Ayo kita bantu Nona Rusa Sika menemukannya. Gelap sekali di sini. Ayo kita temukan bayi Rusa Sika. Oh tidak, bayi Rusa Sika itu tersangkut tanaman jalar. Bayi Rusa Sika itu terjebak di semak-semak. Ayo kita selamatkan bayi Rusa Sika bersama Nona Rusa Sika. Kuis singkat. Di keluarga Rusa Sika, siapa yang tidak mempunyai tanduk di kepalanya? Nona Rusa Sika. Tuan Rusa Sika. Luar biasa, kamu benar. Di keluarga Rusa Sika betina tidak mempunyai tanduk di kepalanya. Di keluarga Rusa Sika, siapa yang menyukai Rusa Sika jantan dengan tanduk besar? Bayi Rusa Sika. Nona Rusa Sika. Luar biasa, kamu benar. Semakin besar dan panjang tanduk Tuan Rusa Sika, semakin terkenal dia bersama Nona Rusa Sika. Wow,
kamu mendapatkan sebuah stiker yang cantik.